pātimokkhaṭṭhapanākkhandakaṃ. Paṭhamabāṇavāraṃ. Pātimokkhuddesayācanā. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme migaramātupāsāde. Tena kho pana samayena bhagavā tadūposathe bhikkhusaṅghaparivuto nisinno hoti. Atha kho āyasmā ānando abhikkantāya rattiyā nikkhante paṭhame yāme uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjalim paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantā bhante rattinikkhanto paṭhamo yāmo. Ciranisinno bhikkhusaṅgho uddisatu bhante bhagavā bhikkhūnaṃ pātimokkhanti. Evaṃ vutte bhagavā tuṇhī ahosi. Dutiyampi kho āyasmā ānando abhikkantāya rattiyā nikkhante majjhime yāme uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjalim paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantā bhante rattinikkhanto majjhimo yāmo. Ciranisinno bhikkhusaṅgho uddisatu bhante bhagavā bhikkhūnaṃ pātimokkhanti. Dutiyampi kho bhagavā tuṇhī ahosi. Tatiyampi kho āyasmā ānando abhikkantāya rattiyā nikkhante pacchime yāme uddaste aruṇe nandimukhiyā rattiyā uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjalim paṇāmetvā bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantā bhante ratti nikkhanto pacchimo yāmo uddastaṃ aruṇaṃ nandimukhī ratti. Ciranisinno bhikkhusaṅgho uddisatu bhante bhagavā bhikkhūnaṃ pātimokkhanti. Aparisuddhā ānanda parisāti. Atha kho āyasmato mahāmoggallānassa etadahosi: Kaṃ nu kho bhagavā puggalaṃ sandhāya evamāha: Aparisuddhā ānanda parisāti. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno sabbāvantaṃ bhikkhusaṅghaṃ cetasā cetopaticca manasā kāsi. Addasā kho āyasmā mahāmoggallāno taṃ puggalaṃ dussīlaṃ pāpadhammaṃ asucisaṅkassarasamācāraṃ paṭicchannakammantaṃ assamaṇaṃ samaṇapaṭiññaṃ abrahmacāriṃ brahmacāripaṭiññaṃ antopūtiṃ avassutaṃ kasambhujātaṃ majjhe bhikkhusaṅghassa nisinnaṃ disvāna yena so puggalo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ puggalaṃ etadavoca: Uṭṭhehi āvuso, diṭṭhosi bhagavatā, natthi te bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsoti. Evaṃ vutte so puggalo tuṇhī ahosi. Dutiyampi kho āyasmā mahāmoggallāno taṃ puggalaṃ etadavoca: Uṭṭhehi āvuso, diṭṭhosi bhagavatā, natthi te bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsoti. Dutiyampi kho so puggalo tuṇhī ahosi. Tatiyampi kho āyasmā mahāmoggallāno taṃ puggalaṃ etadavoce: Uṭṭhehi āvuso diṭṭhosi bhagavatā, natthi te bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsoti. Tatiyampi kho so puggalo tuṇhī ahosi. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno taṃ puggalaṃ bāhāyaṃ gahetvā bahiddvārakoṭṭhakā nikkāmetvā sūcighaṭikaṃ datvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoce: Nikkāmito so bhante puggalo mayā parisuddhā parisā, uddisatu bhante bhagavā bhikkhūnaṃ pātimokkhanti. Accariyaṃ moggallāna, abbhutaṃ moggallāna. Yāva bāhāgahanāpi nāma so moghapuriso āgamissatiti. Mahāsamudde aṭṭha accariyā. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Atthi me bhikkhave mahāsamudde accariyā abbhutā dhammā, ye disvā disvā asurā mahāsamudde abhiramanti. Katame aṭṭha? Mahāsamuddo bhikkhave anupubbaniṇṇo anupubbapooṇo anupubbapabbāro na āyatakeneva papāto. Yampi bhikkhave mahāsamuddo anupubbaniṇṇo anupubbapooṇo anupubbapabbāro na āyatakeneva papāto, ayaṃ bhikkhave mahāsamudde paṭhamo accariyo abbhuto dhammo, yaṃ disvā disvā asurā mahāsamudde abhiramanti. Puna ca paraṃ bhikkhave mahāsamuddo ṭhitadhammo velannātivattati. Yampi bhikkhave mahāsamuddo ṭhitadhammo velannātivattati, ayaṃ bhikkhave mahāsamudde dutiyo accariyo abbhuto dhammo, yaṃ disvā disvā asurā mahāsamudde abhiramanti. Puna ca paraṃ bhikkhave mahāsamuddo na matena kuṇapena saṃvasati. Yaṃ hoti mahāsamudde mataṃ kuṇapaṃ, taṃ khippaññeva tīraṃ vāheti, thalaṃ vā ussādeti. Yampi bhikkhave mahāsamuddo na matena kuṇapena saṃvasati, yaṃ hoti mahāsamudde mataṃ kuṇapaṃ, taṃ khippaññeva tīraṃ vāheti, thalaṃ vā ussādeti. Ayaṃ bhikkhave mahāsamudde tatiyo accariyo abbhuto dhammo. Puna ca paraṃ bhikkhave yā kāci mahānadiyo seyyathīdaṃ gaṅgā yamunā aciravatī sarabhū mahī, tā mahāsamuddaṃ pattā jahanti purimāni nāma gottāni, mahāsamuddotveva saṅghaṃ gacchanti. Yampi bhikkhave yā kāci mahānadiyo gaṅgā mahāsamuddotveva saṅghaṃ gacchanti, ayaṃ bhikkhave mahāsamudde catuttho accariyo abbhuto dhammo. Puna ca paraṃ bhikkhave yā ca loke savantiyo mahāsamuddaṃ appenti, yā ca antarikkhā dhārā papatanti, na tena mahāsamuddassa ūnattaṃ vā pūrattaṃ vā paññāyati. Yampi bhikkhave yā ca loke savantiyo mahāsamuddaṃ appenti, yā ca antarikkhā dhārā papatanti, na tena mahāsamuddassa ūnattaṃ vā pūrattaṃ vā paññāyati. Ayaṃ bhikkhave mahāsamudde pañcamo accariyo abbhūto dhammo. Puna ca paraṃ bhikkhave mahāsamuddo ekaraso lonaraso. Yampi bhikkhave mahāsamuddo ekaraso lonaraso, ayaṃ bhikkhave mahāsamudde chaṭṭho accariyo abbhūto dhammo. Puna ca paraṃ bhikkhave mahāsamuddo bahuratano anekaratano. Tatrimāni ratanāni, seyyathīdaṃ, muttāmaṇiveḷuryosaṅkho silāpavālaṃ rajatañjātarūpaṃ lohitaṃ komasāragallaṃ. Yampi bhikkhave mahāsamuddo bahuratano anekaratano, tatrimāni ratanāni, ayaṃ bhikkhave mahāsamudde sattamo accariyo abbhūto dhammo. Puna ca paraṃ bhikkhave mahāsamuddo mahataṃ bhūtānaṃ āvāso. Tatrime bhūtā timitimiṅgalo timirapiṅgalo asurā nāgā gandhabbā santi mahāsamudde yojanasatikāpi attabhāvā dviyojanasatikāpi attabhāvā tiyojanasatikāpi attabhāvā catuyojanasatikāpi attabhāvā pañcayojanasatikāpi attabhāvā. Yampi bhikkhave mahāsamuddo mahataṃ bhūtānaṃ āvāso, tatrime bhūtā timi peyyālaṃ santi mahāsamudde yojanasatikāpi attabhāvā pañcayojanasatikāpi attabhāvā. Ayaṃ bhikkhave mahāsamudde aṭṭhamo accariyo abbhūto dhammo. Yaṃ disvā disvā asurā mahāsamudde abhiramanti. Ime kho bhikkhave mahāsamudde aṭṭha accariyā abbhūtā dhammā, ye disvā disvā asurā mahāsamudde abhiramanti. Evameva kho bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye aṭṭha accariyā abbhūtā dhammā, ye disvā disvā bhikkhū imasmiṃ dhammavinaye abhiramanti. Katame aṭṭha? Seyyathāpi bhikkhave mahāsamuddo anupubbaniṇṇo anupubbapono anupubbapabbāro na āyatakeneva papāto, evameva kho bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye anupubbasikkha anupubbakiriyā anupubbapaṭipadā na āyatakeneva aññāpaṭivedho. Yampi bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye anupubbasikkha anupubbakiriyā anupubbapaṭipadā na āyatakeneva aññāpaṭivedho, ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye paṭhamo accariyo abbhūto dhammo. Yaṃ disvā disvā bhikkhū imasmiṃ dhammavinaye abhiramanti. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamuddo ṭhitadhammo velaṇṇātivattati, evameva kho bhikkhave yaṃ mayā mama sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ, taṃ mama sāvakā jīvitahetūpi nātikkamanti. Yampi bhikkhave yaṃ mayā sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ, taṃ mama sāvakā jīvitahetūpi nātikkamanti, Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye dutiyo acchariyo abbhuto dhammo. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamuddo na matena kuṇapena saṃvassati. Yaṃ hoti mahāsamudde mataṃ kuṇapantaṃ khippaññeva tīraṃ vāheti, thalaṃ vā ussādeti. Evameva kho bhikkhave yo so puggalo dussīlo pāpadhammo asūcisaṅkassarasamācāro paṭicchannakammanto assamaṇo samaṇapaṭiñño abrahmacārī brahmacāripaṭiñño antopūtiyavassuto kasambhujāto, na tena saṅgho saṃvassati, khippaññeva taṃ sannipatitvā ukkhipati. Kiñcāpi so hoti majjhe bhikkhusaṅghassa nisinno, atha kho so ārakkhāva saṅghamhā, saṅgho ca tena. Yampi bhikkhave yo so puggalo dussīlo pāpadhammo, na tena saṅgho saṃvassati, khippaññeva naṃ sannipatitvā ukkhipati. Kiñcāpi so hoti majjhe bhikkhusaṅghassa nisinno, atha kho so ārakkhāva saṅghamhā, saṅgho ca tena. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye tatiyo acchariyo abbhuto dhammo. Yaṃ Seyyathāpi bhikkhave yā kāci mahānadiyo, seyyathedaṃ Gaṅgā Yamunā Aciravati Sarabhū Mahī, tā mahāsamuddaṃ pattā jahanti purimāni nāma gottāni, mahāsamuddotveva saṅghaṃ gacchanti. Evameva kho bhikkhave cattāro me vaṇṇā khattiyā brāhmaṇā vessā suddhā. Te tathāgatappavedite dhammavinaye agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā jahanti purimāni nāma gottāni, samaṇā sakyaputtiyā tveva saṅghaṃ gacchanti. Yampi bhikkhave cattāro me vaṇṇā khattiyā samaṇā sakyaputtiyā tveva saṅghaṃ gacchanti. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye catuttho acchariyo abbhuto dhammo. Yaṃ Seyyathāpi bhikkhave yā ca loke savantiyo mahāsamuddaṃ appenti, yā ca antalikkā dhārā papatanti, na tena mahāsamuddassa ūnattaṃ vā pūrattaṃ vā paññāyati. Evameva kho bhikkhave bahū cepi bhikkhū anupādisesāya nibbānadhātuyā parinibbāyanti, na tena nibbānadhātuyā ūnattaṃ vā pūrattaṃ vā paññāyati. Yampi bhikkhave bahū cepi bhikkhū anupādisesāya nibbānadhātuyā parinibbāyanti, na tena nibbānadhātuyā ūnattaṃ vā pūrattaṃ vā paññāyati. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye pañcamo acchariyo abbhuto dhammo. Yaṃ Seyyathāpi bhikkhave mahāsamuddo ekaraso lonaraso, evameva kho bhikkhave ayaṃ dhammavinayo ekaraso vimuttiraso. Yampi bhikkhave ayaṃ dhammavinayo ekaraso vimuttiraso, ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye chaṭṭho acchariyo abbhuto dhammo. Yaṃ Seyyathāpi bhikkhave mahāsamuddo bahuratano anekaratano, tatrimāni ratanāni, seyyathedaṃ muttāmaṇi veḷūriyo saṅkho silā pavālaṃ rajataṃ jātarūpaṃ lohitaṃ komasāragallaṃ. Evameva kho bhikkhave ayaṃ dhammavinayo bahuratano anekaratano, tathimāni ratanāni seyyathīdaṃ: cattāro satipaṭṭhānā, cattāro sammappadhānā, cattāro iddhipādā, pañcindriyāni, pañca balāni, satta bojjhaṅgā, ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Yampi bhikkhave ayaṃ dhammavinayo bahuratano anekaratano, tathimāni ratanāni seyyathīdaṃ: cattāro satipaṭṭhānā, cattāro. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye sattamo acchariyo abbhuto dhammo yaṃ Seyyathāpi bhikkhave mahāsamuddo mahataṃ bhūtānaṃ āvāso, tatrime bhūtā timitimiṅgalo timirapiṅgalo asurā nāgā gandhabbā santi mahāsamudde yojanasatikāpi attabhāvā, dviyojanasatikāpi attabhāvā, tiyojanasatikāpi attabhāvā, catuyojanasatikāpi attabhāvā, pañcayojanasatikāpi attabhāvā. Evameva kho bhikkhave ayaṃ dhammavinayo mahataṃ bhūtānaṃ āvāso, tatrime bhūtā sotāpanno sotāpattiphalasacchikiriyāya paṭipanno, sakadāgāmī sakadāgāmiphalasacchikiriyāya paṭipanno, anāgāmī anāgāmiphalasacchikiriyāya paṭipanno, arahā arahattaphalasacchikiriyāya paṭipanno. Yampi bhikkhave ayaṃ dhammavinayo mahataṃ bhūtānaṃ āvāso, tatrime bhūtā sotāpanno. Ayaṃ bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye aṭṭhamo acchariyo abbhuto dhammo yaṃ disvā disvā bhikkhū imasmiṃ dhammavinaye abhiramanti. Ime kho bhikkhave imasmiṃ dhammavinaye aṭṭha accariyā abbhutā dhammā, ye disvā disvā bhikkhū imasmiṃ dhammavinaye abhiramantīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Suchannamati vassati, vivaṭannāti vassati, tasmā channaṃ vivaretha, evaṃ taṃ nātivassati. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Na dānāhaṃ bhikkhave ito paraṃ uposathaṃ karissāmi, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Tumheva dāni bhikkhave ito paraṃ uposathaṃ kareyyātha, pātimokkhaṃ uddiseyyātha. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakāso yaṃ tathāgato aparisuddhāya parisāya uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Na ca bhikkhave sāpattikena pātimokkhaṃ sotabbaṃ, yo suṇeyya āpattidukkatassa. Anujānāmi bhikkhave, yo sāpattiko pātimokkhaṃ suṇāti, tassa pātimokkhaṃ ṭhapetuṃ. Evañca pana bhikkhave ṭhapetabbaṃ tadahuposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāharitabbaṃ: Suṇātu me bhante saṅgho, itthaṃ-nāmo puggalo sāpattiko tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Tasmiṃ sammukhībhūte na pātimokkhaṃ uddisitabbanti, ṭhapitaṃ hoti pātimokkhanti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū nāmhe koci jānātīti sāpattikāva pātimokkhaṃ suṇanti. Therā bhikkhū paracittavidhino bhikkhūnaṃ ārocenti. Ittannāmo ca āvuso chabbagiyā bhikkhū na amhe koci jānātīti sāpattikāva pātimokkhaṃ suṇantīti. Assosuṃ kho chabbagiyā bhikkhū therā kira bhikkhū paracittavidhino amhe bhikkhūnaṃ ārocenti. Ittannāmo ca ittannāmo ca āvuso chabbagiyā bhikkhū na amhe koci jānātīti sāpattikāva pātimokkhaṃ suṇantīti. Te puramhākaṃ pesalā bhikkhū pātimokkhaṃ ṭhapentīti. Paṭigaccheva suddhānaṃ bhikkhūnaṃ anāpattikānaṃ avatthusmiṃ akāraṇe pātimokkhaṃ ṭhapenti. Ye te bhikkhū appicchāsantuṭṭhā lajjino kukkuccakā sikkhākāmā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma chabbagiyā bhikkhū suddhānaṃ bhikkhūnaṃ anāpattikānaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe pātimokkhaṃ ṭhapessantīti? Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kira bhikkhave chabbagiyā bhikkhū suddhānaṃ bhikkhūnaṃ anāpattikānaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe pātimokkhaṃ ṭhapentīti? Saccaṃ bhagavā. Vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Na bhikkhave suddhānaṃ bhikkhūnaṃ anāpattikānaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe pātimokkhaṃ ṭhapetabbaṃ, yo ṭhapeyya āpattidukkatassa. Ekaṃ bhikkhave adhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ, ekaṃ dhammikaṃ. Dve adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, dve dhammikāni. Tīṇi adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, tīṇi dhammikāni. Cattāri adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, cattāri dhammikāni. Pañca adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, pañca dhammikāni. Cha adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, cha dhammikāni. Satta adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, satta dhammikāni. Aṭṭha adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, aṭṭha dhammikāni. Nava adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, nava dhammikāni. Dasa adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni, dasa dhammikāni. Katamaṃ ekaṃ adhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ? Amūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Idaṃ ekaṃ adhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Katamaṃ ekaṃ dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ? Samūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Idaṃ ekaṃ dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Katamāni dve adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Amūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Amūlikāya ācāravipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni dve adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni dve dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Samūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Samūlikāya ācāravipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni dve dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni tīṇi adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Amūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Amūlikāya ācāravipattiyā, amūlikāya diṭṭhivipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni tīṇi adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni tīṇi dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Samūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Samūlikāya ācāravipattiyā, samūlikāya diṭṭhivipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni tīṇi dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni cattāri adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Amūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Amūlikāya ācāravipattiyā, amūlikāya diṭṭhivipattiyā, amūlikāya ājīvavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni cattāri adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni cattāri dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Samūlikāya sīlavipattiyā, samūlikāya ācāravipattiyā, samūlikāya diṭṭhivipattiyā, samūlikāya ājīvavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni cattāri dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni pañca adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Amūlikena pārājikena pātimokkhaṃ ṭhapeti. Amūlikena saṅghādisesena, amūlikena pācittiyena, amūlikena pāṭidesanīyena, amūlikena dukkhaṭena pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni pañca adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni pañca dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Samūlikena pārājikena, samūlikena saṅghādisesena, samūlikena pācittiyena, samūlikena pāṭidesanīyena, samūlikena dukkhaṭena pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni pañca dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni cha adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Amūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti akatāya. Amūlikāya sīlavipattiyā katāya. Amūlikāya ācāravipattiyā akatāya. Amūlikāya ācāravipattiyā katāya. Amūlikāya diṭṭhivipattiyā akatāya. Amūlikāya diṭṭhivipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti katāya. Imāni cha adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni cha dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Samūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti akatāya. Samūlikāya sīlavipattiyā katāya. Samūlikāya ācāravipattiyā akatāya. Samūlikāya ācāravipattiyā katāya. Samūlikāya diṭṭhivipattiyā akatāya. Samūlikāya diṭṭhivipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti katāya. Imāni cha dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni satta adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Amūlikena pārājikena pātimokkhaṃ ṭhapeti. Amūlikena saṅghādisesena, amūlikena thullaccayena, Amūlikena pācittiyena. Amūlikena pāṭidesanīyena. Amūlikena dukkaṭena. Amūlikena dubbhāsitena pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni satta adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni satta dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Samūlikena pārājikena pātimokkhaṃ ṭhapeti. Samūlikena saṅghādisesena. Samūlikena thullaccayena. Samūlikena pācittiyena. Samūlikena pāṭidesanīyena. Samūlikena dukkaṭena. Samūlikena dubbhāsitena pātimokkhaṃ ṭhapeti. Imāni satta dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni aṭṭha adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Amūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti akatāya. Amūlikāya sīlavipattiyā katāya. Amūlikāya ācāravipattiyā akatāya. Amūlikāya ācāravipattiyā katāya. Amūlikāya diṭṭhivipattiyā akatāya. Amūlikāya diṭṭhivipattiyā katāya. Amūlikāya ājīvavipattiyā akatāya. Amūlikāya ājīvavipattiyā katāya. Imāni aṭṭha adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni aṭṭha dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Samūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti akatāya. Samūlikāya sīlavipattiyā katāya. Samūlikāya ācāravipattiyā akatāya. Samūlikāya ācāravipattiyā katāya. Samūlikāya diṭṭhivipattiyā akatāya. Samūlikāya diṭṭhivipattiyā katāya. Samūlikāya ājīvavipattiyā akatāya. Samūlikāya ājīvavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti katāya. Imāni aṭṭha dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni nava adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Amūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti akatāya. Amūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti akatāya. Amūlikāya sīlavipattiyā katāya. Amūlikāya sīlavipattiyā katākatāya. Amūlikāya ācāravipattiyā akatāya. Amūlikāya ācāravipattiyā katāya. Amūlikāya ācāravipattiyā katākatāya. Amūlikāya diṭṭhivipattiyā akatāya. Amūlikāya diṭṭhivipattiyā katāya. Amūlikāya diṭṭhivipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti katākatāya. Imāni nava adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni nava dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Samūlikāya sīlavipattiyā pātimokkhaṃ ṭhapeti akatāya. Samūlikāya sīlavipattiyā katāya. Samūlikāya sīlavipattiyā katākatāya. Samūlikāya ācāravipattiyā akatāya. Samūlikāya ācāravipattiyā katāya. Samūlikāya ācāravipattiyā katākatāya. Samūlikāya diṭṭhivipattiyā akatāya. Samūlikāya diṭṭhivipattiyā katāya. Samūlikāya diṭṭhivipattiyā katākatāya. Imāni nava dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni 10 adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Na pārājiko tassaṃ parisāyaṃ nisinno hoti. Na pārājikakathā vippakathā hoti. Na sikkhaṃ paccakkhātako tassaṃ parisāyaṃ nisinno hoti. Na sikkhaṃ paccakkhātakathā vippakathā hoti. Dhammikaṃ sāmaggiṃ upeti. Na dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādayati. Na dhammikāya sāmaggiyā pacchādānakathā vippakathā hoti. Na sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito hoti. Na ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito hoti. Na diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito hoti. Imāni 10 adhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Katamāni 10 dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni? Pārājiko tassaṃ parisāyaṃ nisinno hoti. Pārājikakathā vippakathā hoti. Sikkhaṃ paccakkhātako tassaṃ parisāyaṃ nisinno hoti. Sikkhaṃ paccakkhātakathā vippakathā hoti. Dhammikaṃ sāmaggiṃ na upeti. Dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādayati. Dhammikāya sāmaggiyā pacchādānakathā vippakathā hoti. Sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito hoti. Ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito hoti. Diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito hoti. Imāni 10 dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanāni. Kathaṃ pārājiko tassaṃ parisāyaṃ nisinno hoti? Idha bhikkhave yehi ākārehi yehi liṅgehi yehi nimittehi pārājikassa dhammassa ajjhāpatti hoti, tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi bhikkhu bhikkhuṃ passati pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpajjantaṃ. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpajjantaṃ. Api ca añño bhikkhu bhikkhussa āroceti: Itthaṃ nāmo āvuso bhikkhu pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpannoti. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpajjantaṃ. Nāpi añño bhikkhu bhikkhussa āroceti: Itthaṃ nāmo āvuso bhikkhu pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpannoti. Api ca so va bhikkhu bhikkhussa āroceti: Ahaṃ āvuso pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpannoti. Ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tena diṭṭhena tena sutena tāya parisaṅkāya tadahuposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthaṃ nāmo puggalo pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpanno, tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Bhikkhussa pātimokkhe ṭhapite parisā vuṭṭhāti. Dasannaṃ antarāyānaṃ aññatarena rājāntarāyena vā corantarāyena vā aggantarāyena vā udakantarāyena vā manussantarāyena vā amanussantarāyena vā vālantarāyena vā siriṃsappantarāyena vā jīvitantarāyena vā brahmacariyantarāyena vā ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tasmiṃ vā āvāse aññasmiṃ vā āvāse tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthaṃ-nāmassa puggalassa pārājikagatā vippakatā, taṃ vatthuṃ avinicchitaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ vatthuṃ vinicchineyyāti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, tadahuposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāharitabbaṃ: Suṇātu me bhante saṅgho, itthaṃ-nāmassa puggalassa pārājikagatā vippakatā, taṃ vatthu avinicchitaṃ. Tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Kathaṃ sikkhaṃ paccakkhātako tassaṃ parisāyaṃ nisinno hoti? Idha pana bhikkhave bhikkhu yehi ākārehi yehi liṅgehi yehi nimittehi sikkhaṃ paccakkhātā hoti, tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi bhikkhu bhikkhuṃ passati sikkhaṃ paccakkhantaṃ. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati sikkhaṃ paccakkhantaṃ. Api ca añño bhikkhu bhikkhussa āroceti: Itthaṃ-nāmena āvuso bhikkhunā sikkhā pacchakkhātāti. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati sikkhaṃ paccakhantaṃ. Nāpi añño bhikkhu bhikkhussa āroceti: Itthaṃ-nāmena āvuso bhikkhunā sikkhā pacchakkhātāti. Api ca so va bhikkhu bhikkhussa āroceti: Mayā āvuso sikkhā pacchakkhātāti. Ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tena diṭṭhena tena sutena tāyaparisaṅkāya tadahuposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthaṃ-nāmena puggalena sikkhā pacchakkhātā, tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Bhikkhussa pātimokkhe ṭhapite parisā vuṭṭhāti dasannaṃ antarāyānaṃ aññatarena rājantarāyena vā brahmacariyantarāyena vā. Ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tasmiṃ vā āvāse aññasmiṃ vā āvāse tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthaṃ-nāmassa puggalassa sikkhaṃ pacchakkhātakatā vippakatā, taṃ vatthuṃ avinicchitaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ vatthuṃ vinicchineyyāti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, tadahuposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāharitabbaṃ: Suṇātu me bhante saṅgho, itthaṃ-nāmassa puggalassa sikkhaṃ pacchakkhātakatā vippakatā, taṃ vatthuṃ avinicchitaṃ. Tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Kathaṃ dhammikaṃ sāmaggiṃ na upeti? Idha pana bhikkhave bhikkhuno yehi ākārehi yehi liṅgehi yehi nimittehi dhammikāya sāmaggiyā anupagamanaṃ hoti, tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi bhikkhu bhikkhuṃ passati dhammikaṃ sāmaggiṃ na upentaṃ. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati dhammikaṃ sāmaggiṃ na upentaṃ, api ca añño bhikkhu bhikkhussa āroceti, itthannāmo āvuso bhikkhu dhammikaṃ sāmaggiṃ na upetīti. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati dhammikaṃ sāmaggiṃ na upentaṃ, nāpi añño bhikkhu bhikkhussa āroceti, itthannāmo āvuso bhikkhu dhammikaṃ sāmaggiṃ na upetīti. Api ca so va bhikkhussa āroceti, ahaṃ āvuso dhammikaṃ sāmaggiṃ na upemīti, ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tena diṭṭhena tena sutena tāyaparisaṅkāya tadauposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthannāmo puggalo dhammikaṃ sāmaggiṃ na upeti. Tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Kathaṃ dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādiyati? Idha pana bhikkhave bhikkhu yehi ākārehi yehi liṅgehi yehi nimittehi dhammikāya sāmaggiyā pacchādānaṃ hoti, tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi bhikkhu bhikkhuṃ passati dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādiyantaṃ. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādiyantaṃ, api ca añño bhikkhu bhikkhussa āroceti, itthannāmo āvuso bhikkhu dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādiyatīti. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādiyantaṃ, nāpi añño bhikkhu bhikkhussa āroceti, itthannāmo āvuso bhikkhu dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādiyatīti. Api ca so va bhikkhu bhikkhussa āroceti, ahaṃ āvuso dhammaṃ sāmaggiṃ pacchādiyāmīti, ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tena diṭṭhena tena sutena tena tāyaparisaṅkāya tadauposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthannāmo puggalo dhammikaṃ sāmaggiṃ pacchādiyati. Tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Bhikkhussa pātimokkhe ṭhapite parisā vuṭṭhāti. Dasannaṃ antarāyānaṃ aññatarena rājantarāyena vā brahmacariyantarāyena vā ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tasmiṃ vā āvāse aññasmiṃ vā āvāse tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthannāmassa puggalassa dhammikāya sāmaggiyā pacchādānakathā vippakatā, taṃ vatthu aviniccitaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ vatthuṃ vinicchineyyāti. Evañcetaṃ labheta iccetaṃ kusalaṃ. No ce labheta taduposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāharitabbaṃ: Suṇātu me bhante saṅgho, itthannāmassa puggalassa dhammikāyasāmaggiyā paccādānakathā vippakatā. Taṃ vatthu aviniccitaṃ. Tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Kathaṃ sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhito hoti? Idha pana bhikkhave bhikkhu yehi ākārehi yehi liṅgehi yehi nimittehi sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhito hoti, tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi bhikkhu bhikkhuṃ passati sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitaṃ. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitaṃ. Api ca añño bhikkhu bhikkhussa āroceti: Itthannāmo āvuso bhikkhu sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitoti. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitaṃ. Nāpi añño bhikkhu bhikkhussa āroceti: Itthannāmo āvuso bhikkhu sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitoti. Api ca so ca bhikkhu bhikkhussa āroceti: Ahaṃ āvuso sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitohomīti. Ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tena diṭṭhena tena sutena tāya parisaṅkāya tadahuposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthannāmo puggalo sīlavipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhito, tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Kathaṃ ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhito hoti? Idha bhikkhave bhikkhu yehi ākārehi yehi liṅgehi yehi nimittehi ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhito hoti, tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi bhikkhu bhikkhuṃ passati ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitaṃ. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitaṃ. Api ca añño bhikkhu bhikkhussa āroceti: Itthannāmo āvuso bhikkhu ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitoti. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitaṃ. Nāpi añño bhikkhu bhikkhussa āroceti: Itthannāmo āvuso bhikkhu ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitoti. Api ca so va bhikkhu bhikkhussa āroceti: Ahaṃ āvuso ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhitohomīti. Ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tena diṭṭhena tena sutena tāya parisaṅkāya tadahuposathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya: Suṇātu me bhante saṅgho, itthannāmo puggalo ācāravipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkhito, tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Kathaṃ diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito hoti? Idha pana bhikkhave bhikkhu yehi ākārehi yehi liṅgehi yehi nimittehi diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito hoti, tehi ākārehi tehi liṅgehi tehi nimittehi bhikkhu bhikkhuṃ passati diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkitaṃ. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkitaṃ. Api ca añño bhikkhu bhikkhussa āroceti, itthaṃnāmo āvuso bhikkhu diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkitoti. Na heva kho bhikkhu bhikkhuṃ passati diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkitaṃ. Nāpi añño bhikkhu bhikkhussa āroceti, itthaṃnāmo āvuso bhikkhu diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkitoti. Api ca so va bhikkhu bhikkhussa āroceti, ahaṃ āvuso diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkitohomīti. Ākaṅkhamāno bhikkhave bhikkhu tena diṭṭhena tena sutena tāya parisaṅkāya tadahu posathe cātuddase vā paṇṇarase vā tasmiṃ puggale sammukhībhūte saṅghamajjhe udāhareyya, suṇātu me bhante saṅgho, itthaṃnāmo puggalo diṭṭhivipattiyā diṭṭhasutaparisaṅkito, tassa pātimokkhaṃ ṭhapemi. Na tasmiṃ sammukhībhūte pātimokkhaṃ uddisitabbanti. Dhammikaṃ pātimokkhaṭṭhapanaṃ. Imāni dasa dhammikāni pātimokkhaṭṭhapanānīti. Paṭhamaṃ bāṇavāraṃ. Atha kho āyasmā Upālī yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Upālī bhagavantaṃ etadavoca: Atthā dānaṃ ādātu kāmena bhante bhikkhunā. Katamaṅgasamannāgataṃ atthā dānaṃ ādātabbanti? Atthā dānaṃ ādātu kāmena Upālī bhikkhunā pañcaṅgasamannāgataṃ atthā dānaṃ ādātabbaṃ. Atthā dānaṃ ādātu kāmena Upālī bhikkhunā evaṃ paccavekkhitabbaṃ: Yaṃ kho ahaṃ imaṃ atthā dānaṃ ādātu kāmo, kālo nu kho imaṃ atthā dānaṃ ādātuṃ udāhunoti. Sace Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Akālo imaṃ atthā dānaṃ ādātuṃ no kāloti, na taṃ Upālī atthā dānaṃ ādātabbaṃ. Sace pana Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Kālo imaṃ atthā dānaṃ ādātuṃ no akāloti, tena Upālī bhikkhunā uttariṃ paccavekkhitabbaṃ: Yaṃ kho ahaṃ imaṃ atthā dānaṃ ādātu kāmo, bhūtaṃ nu kho idaṃ atthā dānaṃ udāhunoti. Sace Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Abhūtaṃ idaṃ atthā dānaṃ no bhūtanti, na taṃ Upālī atthā dānaṃ ādātabbaṃ. Sace pana Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Bhūtaṃ idaṃ attādānaṃ no abhūtanti, tena Upālī bhikkhunā uttariṃ paccavekkhitabbaṃ: Yaṃ kho ahaṃ imaṃ attādānaṃ ādātukāmo, atthasaṃhitaṃ nu kho idaṃ attādānaṃ udāhunoti. Sace Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Anatthasaṃhitaṃ idaṃ attādānaṃ no atthasaṃhitanti, na taṃ Upālī attādānaṃ ādātabbaṃ. Sace pana Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Atthasaṃhitaṃ idaṃ attādānaṃ no anatthasaṃhitanti, tena Upālī bhikkhunā uttariṃ paccavekkhitabbaṃ: Imaṃ kho ahaṃ attādānaṃ ādiyamāno labhissāmi sandiṭṭhe sambhatte bhikkhu dhammato vinayato pakkhe udāhunoti. Sace pana Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Imaṃ kho ahaṃ attādānaṃ ādiyamāno na labhissāmi sandiṭṭhe sambhatte bhikkhu dhammato vinayato pakkheti, na taṃ Upālī attādānaṃ ādātabbaṃ. Sace pana Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Imaṃ kho ahaṃ attādānaṃ ādiyamāno labhissāmi sandiṭṭhe sambhatte bhikkhu dhammato vinayato pakkheti, tena Upālī bhikkhunā uttariṃ paccavekkhitabbaṃ: Imaṃ kho me attādānaṃ ādiyato bhavissati saṅghassa tato nidānaṃ bhaṇḍanaṃ kalaho viggaho vivādo saṅghabhedo saṅgharājī saṅghapavaṭṭhānaṃ saṅghanānākaraṇaṃ udāhunoti. Sace Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Imaṃ kho me attādānaṃ ādiyato bhavissati saṅghassa tato nidānaṃ bhaṇḍanaṃ saṅghanānākaraṇanti, na taṃ Upālī attādānaṃ ādātabbaṃ. Sace pana Upālī bhikkhu paccavekkhamāno evaṃ jānāti: Imaṃ kho me attādānaṃ ādiyato na bhavissati saṅghassa tato nidānaṃ bhaṇḍanaṃ saṅghanānākaraṇanti, ādātabbaṃ taṃ Upālī attādānaṃ. Evaṃ pañcaṅgasamannāgataṃ kho Upālī attādānaṃ ādinnaṃ pacchāpi avippaṭisārākaraṃ bhavissatīti. Codakena bhante bhikkhunā paraṃ codetukāmena katidhamme ajjhattaṃ paccavekkhitvā paro codetabboti? Codakena Upālī bhikkhunā paraṃ codetukāmena pañca dhamme ajjhattaṃ paccavekkhitvā paro codetabbo. Codakena Upālī bhikkhunā paraṃ codetukāmena evaṃ paccavekkhitabbaṃ: Parisuddhakāyasamācāro nu kho amhi parisuddhenamhi kāyasamācārena samannāgato acchiddena appaṭimaṃsena saṃvijjati nu kho me eso dhammo udāhunoti. No ce Upālī bhikkhu parisuddhakāyasamācāro hoti, parisuddhena kāyasamācārena samannāgato acchiddena appaṭimaṃsena, tassa bhavanti vattāro, iṅgatāva āyasmā kāyikaṃ sikkassoti, itissa bhavanti vattāro. Puna caparaṃ Upālī codakena bhikkhunā paraṃ codetu kāmena evaṃ paccavekkhitabbaṃ: Parisuddhavacīsamācāro nu kho amhi parisuddhenamhi vacīsamācārena samannāgato acchiddena appaṭimaṃsena saṃvijjati nu kho me eso dhammo udāhunoti. No ce Upālī bhikkhu parisuddhavacīsamācāro hoti parisuddhena vacīsamācārena samannāgato acchiddena appaṭimaṃsena, tassa bhavanti vattāro, iṅgatāva āyasmā vācasikaṃ sikkhassoci, itissa bhavanti vattāro. Puna caparaṃ Upālī codakena bhikkhunā paraṃ codetu kāmena evaṃ paccavekkhitabbaṃ: Mettaṃ nu kho me cittaṃ paccupaṭṭhitaṃ sabrahmacārīsu anāgāti, saṃvijjati nu kho me eso dhammo udāhunoti. No ce Upālī bhikkhuno mettaṃ cittaṃ paccupaṭṭhitaṃ hoti sabrahmacārīsu anāgāti, tassa bhavanti vattāro, iṅgatāva āyasmā sabrahmacārīsu mettaṃ cittaṃ upaṭṭhāpehīti, itissa bhavanti vattāro. Puna caparaṃ Upālī codakena bhikkhunā paraṃ codetu kāmena evaṃ paccavekkhitabbaṃ: Bahussuto nu kho amhi sutadharo sutasannicayo, ye te dhammā ādikalyāṇā majjhe kalyāṇā pariyosānakalyāṇā sātthaṃ savyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ abhivadanti. Tathārūpā me dhammā bahussutā honti datā vacasā paricitā manasānupekkkhitā diṭṭhiyā suppaṭividdhā. Saṃvijjati nu kho me eso dhammo udāhunoti. No ce Upālī bhikkhu bahussuto hoti sutadharo sutasannicayo, ye te dhammā ādikalyāṇā majjhe kalyāṇā pariyosānakalyāṇā sātthaṃ savyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ abhivadanti. Tathārūpā assa dhammā na bahussutā honti datā vacasā paricitā manasānupekkkhitā diṭṭhiyā suppaṭividdhā. Tassa bhavanti vattāro, iṅgatāva āyasmā āgamaṃ pariyāpunassoti, itissa bhavanti vattāro. Puna caparaṃ Upālī codakena bhikkhunā paraṃ codetu kāmena evaṃ paccavekkhitabbaṃ: Ubhayāni kho me pātimokkhāni vitthārena svāgatāni honti suvibhattāni suppavhattīni suvinicchitāni suttaso anuvyañjanaso. Saṃvijjati nu kho me eso dhammo udāhunoti. No ce Upālī bhikkhuno ubhayāni pātimokkhāni vitthārena svāgatāni honti suvibhattāni suppavhattīni suvinicchitāni suttaso anuvyañjanaso. Idaṃ panāvuso kattha vutthaṃ bhagavatāti, iti puṭṭho na sampāyati. Tassa bhavanti vattāro, iṅgatāva āyasmā vinayaṃ pariyāpunassoti, itissa bhavanti vattāro. Codakena Upālī bhikkhunā paraṃ codetu kāmena ime pañca dhamme ajjhattaṃ paccavekkhitvā paro codetabboti. Codakena bhante bhikkhunā paraṃ codetu kāmena Patidhamme ajjhattaṃ upaṭṭhapetvā paro codetabboti. Codakena Upālī bhikkhunā paraṃ codetukāmena pañca dhamme ajjhattaṃ upaṭṭhapetvā paro codetabbo. Kālena vakkāmino akālena, bhūtena vakkāmino abhūtena, saṇhena vakkāmino phārusena, atthasaṃhitena vakkāmino anatthasaṃhitena, mettacitto vakkāmino dosantaroti. Codakena Upālī bhikkhunā paraṃ codetukāmena ime pañca dhamme ajjhattaṃ upaṭṭhapetvā paro codetabbāti. Adhammacodakassa bhante bhikkhuno katīhākārehi vippaṭisāro upadahātabboti? Adhammacodakassa Upālī bhikkhunā pañcahākārehi vippaṭisāro upadahātabbo. Akālena āyasmā codesi no kālena, alaṃ te vippaṭisārāya. Abhūtenāyasmā codesi no bhūtena, alaṃ te vippaṭisārāya. Phārusenāyasmā codesi no saṇhena, alaṃ te vippaṭisārāya. Anatthasaṃhitenāyasmā codesi no atthasaṃhitena, alaṃ te vippaṭisārāya. Dosantaro āyasmā codesi no mettacitto, alaṃ te vippaṭisārāyāti. Adhammacodakassa Upālī bhikkhuno imehi pañcahākārehi vippaṭisāro upadahātabbo. Taṃ kissa hetu? Yathā na aññopi bhikkhu abhūtena codetabbaṃ maññeyyāti. Adhammacudditakassa bhante bhikkhuno katihākārehi avippaṭisāro upadahātabboti? Adhammacudditakassa Upālī bhikkhuno pañcahākārehi avippaṭisāro upadahātabbo. Akālenāyasmā cuddito no kālena, alaṃ te avippaṭisārāya. Abhūtenāyasmā cuddito no bhūtena, alaṃ te avippaṭisārāya. Phārusenāyasmā cuddito no saṇhena, alaṃ te avippaṭisārāya. Anatthasaṃhitenāyasmā cuddito no atthasaṃhitena, alaṃ te avippaṭisārāya. Dosantarenāyasmā cuddito no mettacittena, alaṃ te avippaṭisārāyāti. Adhammacudditakassa Upālī bhikkhuno imehi pañcahākārehi avippaṭisāro upadahātabboti. Dhammacodakassa bhante bhikkhuno katihākārehi avippaṭisāro upadahātabboti? Dhammacodakassa Upālī bhikkhuno pañcahākārehi avippaṭisāro upadahātabbo. Kālenāyasmā codesi no akālena, alaṃ te avippaṭisārāya. Bhūtenāyasmā codesi no abhūtena, alaṃ te avippaṭisārāya. Saṇhenāyasmā codesi no phārusena, alaṃ te avippaṭisārāya. Atthasaṃhitenāyasmā codesi no anatthasaṃhitena, alaṃ te avippaṭisārāya. Mettacitto āyasmā codesi no dosantaro, alaṃ te avippaṭisārāyāti. Dhammacodakassa Upālī bhikkhuno Imehi pañcahākārehi avippaṭisāro upadahātabbo. Taṃ kissa hetu? Yathā aññopi bhikkhu bhūtena codetabbaṃ maññeyyāti. Dhammacuditakassa pana bhante bhikkhuno katihākārehi vippaṭisāro upadahātabboti? Dhammacuditakassa upāli bhikkhuno pañcahākārehi vippaṭisāro upadahātabbo. Kālenāyasmā cudito no akālena, alante vippaṭisārāya. Bhūtenāyasmā cudito no abhūtena, alante vippaṭisārāya. Saṇhenāyasmā cudito no phārusena, alante vippaṭisārāya. Atthasaṃhitenāyasmā cudito no anatthasaṃhitena, alante vippaṭisārāya. Mettacittenāyasmā cudito no dosantarena, alante vippaṭisārāyāti. Dhammacuditakassa upāli bhikkhuno imehi pañcahākārehi vippaṭisāro upadahātabboti. Codakena bhante bhikkhunā paraṃ codetukāmena katidhamme ajjhattaṃ manasi karitvā paro codetabboti? Codakenupāli bhikkhunā paraṃ codetukāmena pañcadhamme ajjhattaṃ manasi karitvā paro codetabbo. Kāruññatā, hitesitā, anukampatā, āpattivuṭṭhānatā, vinayapurekkāratāti. Codakena upāli bhikkhunā paraṃ codetukāmena ime pañcadhamme ajjhattaṃ manasi karitvā paro codetabboti. Cuditakena pana bhante bhikkhunā katīsu dhammesu patiṭṭhātabbanti? Cuditakenupāli bhikkhunā dvīsu dhammesu patiṭṭhātabbaṃ, sacce ca akuppe cāti. Dutiyabhāṇavāraṃ. Pātimokkhaṭṭhapanakkhandhakaṃ navamaṃ. Imamhi khandhake vatthu 30. Tassoddānaṃ. Uposatho yāvatikaṃ pāpabhikkhu na nikkami, moggallānena nicchuddho acchariyaṃ jinasāsane. Ninnānupubbasikkhā ca ṭhitadhammānātikkama, kuṇapukkhipathī saṅgho savantiyo jahanti ca. Savanti parinibbanti ekarasavimutti ca, bahudhammavinayopi bhūtaṭṭhāriyapuggalā. Samuddaṃ upamaṃ katvā vācesi sāsane guṇaṃ, uposathe pātimokkhaṃ na amhe koci jānāti. Paṭighacceva ujjhanti eko dve tīṇi cattāri, pañca ca satta ca aṭṭha nava ca dasamāni ca. Sīla ācāradiṭṭhi ca ājīvañcatubhāgike, pārājikañca saṅghādi pācittipāṭidesanī. Dukkaṭaṃ pañcabhāgesu sīlācāravipatti ca, akatāya katāya ca chabhāgesu yathāvidhi. Pārājikañca saṅghādi thullapācittiyena ca, pāṭidesaniyañceva dukkaṭañca dubbhāsitaṃ. Sīlācāravipatti ca diṭṭhi-ājīvavipatti, yā ca aṭṭhā katākate tenetā sīlācāradiṭṭhiyā. Akatāya katāyapi katākatāyameva ca, evaṃ navavidhā vuttā yathābhūtena ñāyato. Pārājiko vippakato pacchakkhāto tatheva ca, upeti pacchādiyati pacchadānakathā ca yā. Sīlācāravipatti ca yathādiṭṭhivipattiyā, diṭṭhasutaparisaṅkhi dasadhā taṃ vijānatha. Bhikkhu vipassati bhikkhuṃ añño vā rocchāyenaṃ, suddho ca tassa akkhāti pātimokkhaṃ ṭhapeti so. Vuṭṭhāti antarāyena rājacoraggudāka ca, manussā amanussā ca vālasiriṃsapajīvabrahmaṃ. Dasannamaññatarena tasmiṃ aññataresu vā, dhammikādhammikā ceva yathāmaggena jānatha. Kālabhūtatthasahitaṃ labhissāmi bhavissati, kāyavācasikā mettā bāhusaccaṃ ubhayāni. Kālabhūtena saṇhena attamittena codaye, vippaṭisāradhammena tathā vācā vinodaye. Dhammacodacuditassa vinodeti vippaṭisāro, karuṇāhitānukampī vuṭṭhānapurekkharatā. Codakassa paṭipatti sambuddhena pakāsitā, sacce ceva akuppe ca cuditassa ca dhammatāti.